Hudul maita saluhuna. Pamasonang marohata tapuk kama parminggota di bagasan minggu sadarion. Mari di mahita sian buku edeta, buku ede nomor 4 ayat sada sahat rodi ayat tulu. Mar hiti-hiti gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi perbadia natu palangi dohot tanoon amin. Mangasahot debata say hamonangat do ulahonota, ngot maho ali parhinaloan, tarsunggul maau dibuha siang hari. Pujiokku maho di tonga-tonga niak kabangso ali Tuhan. Edehonokku maho di tonga-tonga niak kamarga. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha. Sailehon jalapahot madihami roha si songoni. Ramo timakan aposo mararupon pangasungi ni sibulis. Asameluan asida siap pangujunan dohot sian biar ni roha. Hodo tok tong haposan dohot partano batuan nami. Saitu gumahami di dalam si dalam nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu marede hitasin buku deta nomor 262 ayat 2.
Patik ni debata di minggu tasadarion ima nabinuat sian sada kronika 20 sia ayat 10 sada. Aigok dihodo ale Jahuba hati bulon dohot hagugoon, dohot hamuliaon, dohot hatongamon, dohot puji-pujian. Gok diho tahe nang saluhut na di Banua Gijang dohot na di Tanoon. Gok dihodo ale Jahuba harajaon, jala dipati buluho dirim di atas ni saluhut na marjungjungan. Ido sahatna. Atong rap mangidugugo mahita siya Tuhan debata, laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, say pergugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Marede hita sian buku deta nomor 122 ayat sada dohot ayat 2. Topo timadusata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesaan dusa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni Roham. Saya si maroham dihami akka na mangarsak kudusa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesani dusa nami lehom matu hami todim na bediai asa unang ganggu rohanami diasini roham alai asa hot rohanami marhapor siaon lau manggotapon nasa dusa dohot roha portibion asa hupasahatami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuha sesaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jahuba. Nunga pola hupasisi akka pangalao sim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau. Ayau dosi peluaho hasanga pemadi debatana di Gijang. Amin. Mari kita sian buku deta nomor 770 ayat sada dohot ayat 3.
Buku epistel di minggu tasadarion, iman atar surat di suratnya Apostol Paulus napa dua halihotu kukuria Korin bidu 12 ayat 2 sahat rodi ayat napa 10-hon marsori mahita majahasa. Di bagasan Kristus hutada sada jolma nunga 14 tahun nasal nunga 14 tahun salpuna tarhisat halaki dilapis patuluhon ni banua gijangi manang na dibagasad daging na ibana ujui manang dibalian ni daging na dakkuboto debatado ubotosa. Natarhisa do ibana rodi paradiso jala dibegedo hata na sotar hatahon na sojedi dohonon ni jolma manusia. Jala nakpe hupa puji-puji diriku dang na somarro audisi ay sitong do hataki alai huorom namai unak sumuru ngau dirajumi halak sian nani idana dohot binigina diau. Tulu hali dohu pangidu siat Tuhani asa sumuru ti sianau. Di bahini sonang dohu hilala di bagasan akahagalion pangaliayon hasosahan pangaliliw duhot hagugutan ala ni Kristus ay jupagaliaw disido au margugo ido sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita sen buku deta nomor 120 ayat sada dohot ayat tulu. Tuhan
tidakko maha porsiautai songon nahina tidakko ni dongata saha porsiau di sadok portivion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatudusan na tumo palangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siya tod di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatudusani di sima ibana pa mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho di hasesahani dosa doho di hatai na madok mulak mangulu do sogo daging ni halak naung mate doho di hanguluan na sora sudah. Amin. Pinasaha matiki lau pasaton ede puji-pujian marhite kor ni ina rabu dukon ni di udutian non kor ina Naomi.
Horasma dihita saluhutna. Tapi gema titing di minggu ta sadarion. Minggu 7 Juli 2024. Ia goarni minggu ta sadarion ima minggu paunopon dung Trinitatis. Doho topik minggu debatado partano batuata. Di halaman Naparjolo, Boy Mataida, acara kebaktian minggu pagi, dohot acara pertangyangan, dohot nama kobasi di minggu pagi, siang, dohot malam. Di halaman kedua, Boy Mataida di Wartana Adong Dihita, di halaman tolu, namasa dohot si pamasaon. Parjamita, nama nguluhon par mingguata di minggu siang sadarion, ima pendeta Wahyu Nolim Siregar STH, nasida kepala bidang Marturia Distrik 10 Medan Aceh, na dinonganan ni MPSD Situa Walden Butar-Butar Eskom. B. Pisah sambut pendeta. Di minggu sadarion di ibadah minggu siang, di Patupa Huriata do pisah sambut pendeta Bengkiam Sitio STH, dohot pendeta Susi Napitupulu STH. Do mutusi, dung sipul acara minggu siang, di Patupa do Marsipanganon, jala akan adohot tusi ima, sude parhalado dohot keluarga, utusan sian panitia pembangunan 10 halak, 2 halak sian ganup uek, 2 halak sian ganup penguankor, sahalak sian ganup seksi, hobar tusi patu paut tado papung pelea tujolo, pagi siang dohot malam, songodalata maka mulia tehon pakobasian nasida nasalilingon. C. Pangojak konon, di hari Minggu tanggal 14 Juli 2024, di Patupa do pangojak konon ni Amang Pendeta Bengkiam Sitio STH di HKBP Air Bersih, Resort Jalan Pelajar, Jala Borhat do punguan inalidia madohoti ulauni. De partangyangan lansia, di hamu amanami inanami punguan lansia di Huriat tahun, asa robe mahita tu partangyangan lansia di hari Kamis, tanggal 10 sada Juli 2024, masuk pukul 10 WIB maringanan di gerejaon. Koperasi mana HKBP Siagul. Nunga terbentuk be koperasi ni Huriata HKBP Siagul, jalan nunga di Patupa BPH pendaftaran naga be anggota ni koperasi i songonom ma aturanna. Sada uang pendaftaran Rp50.000, 2 simpanan wajib Rp25.000, alani pinangido matu sude ruas ni Huriata, asa parsidohot ma mendaftar gabe anggota ni koperasi i, boy ma mendaftar tusi tua wetabe. F. Bajar Panitia Tahun Okumene Inklusif. Di hari Minggu tanggal 14 Juli 2024, pagi dohot siang, di Patupa Panitia Tahun Okumene Inklusif do Bajar. Jalan Patupa Bajar ima wek 4 5 walu sia. Alani tuhita saluhut ruas ni Huria, tatupahi mamar hite nama nuhor Bajar naung pinarade ni aka panitia di Bagasan Lasni Roha. Program Panitia Tahun Ekonomi Inklusif HKBP Siagul 2024. Sada Bible Camp anak sekolah minggu HKBP Siagul. Di hari Jumat Sabtu 12-13 Juli 2024 di Patupa Panitia Tahun Okumene Inklusif do Bible Camp ASM anak sekolah minggu di halaman gereja HKBP Siagul. Nah dohot tu kegiatan ini nama rumur 5110 tahun jala dibuat mas surat persetujuan nah ditandatangani orang tua. Batas pendaftaran hari Senin tanggal 8 Juli 2024. Pendaftaran melalui Delina Sihotang. Senam yoga lansia Kamis tanggal 10 Juli 2024. Bunga altar, napa radehon bunga altar di minggu sadarion sian keluarga Ersitorus, Boru Sihaloho, sian we onom.
Kegiatan tahun Okumene Inklusif HKBP Distrik 10 Medan Aceh, Boy Mataida di Wartana Adong Dihita, Adong opat kegiatan. Goar-goar na berulang tahun, siang tanggal pitu tu 10 Juli 2024, Adong 40 sada halak. Selamat ulang tahun ma, diakahi tanah berulang tahun siang tanggal pitu tu 10 Juli. Selamat ulang tahun, sehat-sehat, panjang umur, Tuhan memberkati. Hatani debata tu namar ulang tahun ima, sian Yeremia 10 pitu ayat pitu. Alai martua mabawa namar haposa tu Jehoba, jala Jehoba haporusanna dibaen. Selanjutnya laporan keuangan Boy Mataida di Wartana Adong Dihita, sian halaman onom, pitu, walu. Di pelean nama ragam, Boy Mataida di si pelean Ina Naomi tertulis kosong, seharusnya tersurat 48.000 rupiah. Songonima warta jemaat Dihita, Horas. Tapi gimet de puji-pujian sian kor ina HKBP Satahi. Koni diudutian non kor gabungan ama HKBP Seyagul.
Bapak bungu ma peleata, pelean sada A, dohot sada B, ditiki marede hita sen buku deta 450 ayat sada dohot udutna. Martang yang mahita. Damena sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Amanami nanami adorang saat kita mabege hata ni Tuhata di minggu ta sadarion di minggu namarlas ni roha jumuloma hupasatami tabe sian amang presesta amang pendeta Henry Napitupulu MTH siala adang bui rap dohotita di parmingguan sadarion di acara pisah sambut amang padita sitio dohot inang padita boru Napitupulu ala tongon adong piga-piga ulaun di bagasan mingguan molo amang preses noaeng di tapian nauli tong ulaun pisah sambut damang dainang adong pandoha mandok jika tak kenal maka tak sayang sialani molo marjamita urison alay gabi sukun rohamuna isedo nadijolon kupatadaho majolo jepek iaguarhu padita Wahyu Nolim Siregar songon na di wartatai noy kami makubasi sebagai kepala bidang marturia salah satunya adong ma disi ulaun jending adong do tim jending di distrikta Jala Tongon ketua tim jending sonari ima inang situa Suryani sian rak dorohot MPS Deta sekretaris ni tim jending amang sintua Walden butar-butar makobasi hami diaka pos pelayanan nadong di Huriata distrik Medan Aceh jala nahwalap ima boru sitorus dainang pingtubu boru si hobing inang si matuaku boru si bolon naburjo amang inang nuai kami maringanan di Tanjung Merawa agak do memang tuson sialani asa lam jepek masuk mahita di hatani debata nagabe si panganon partodion di hita di hari mingguan imasian pesalmen bidu 40 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 15 hujahau madihita songonon mahata ni debata edde sianaka anak ni sikora tibuldo jahuba jala pujion situtu di bagasan hutani debatata di atas dolok habadiaon nai degado martangga habing silas ni rohani liat portibiondo dolok sioni suhi tukan utara hutani raja natibuli tahu partano batuan do debata tartada diaka bagas nasida ai ida mah marluhut do akka raja mandapoton HP dung di ida nasida pitor tarhatotong do mabuk bedo nasida maporus akka hitir do nasida disi mangae songo boru-boru nalaho mangitubu diropuhi hodo akka parau Tarsis marhite-hite alugo sian habisaran sumantu barita nahubege hami do huida hami di bagasan hutani Jahuba Zebaot di bagasan hutani debatatai sai pahoton ni debatado wi rodi saleleng nilelengna ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongaan ni Joromi suman tuguar mudo baritam ale debata ro di ujung ni tanoon gok hati goran do siamun mi marlas ni rohama dolok sion marolopolok ma akka boru juda ala ni panguhummu haliangi kamu ma sioni
jalaliati hamu, bilangi hamu ma akka partano batoan nai, tak kasih hamu ma parik nai, sigati hamu ma akka bagas nai, asa tarpajojor hamu tu pinopar muna sogot. Pabua ma debata oddo debatata, rodi saleleng-leleng na, ibana manoguhita rodi hamatean. Ido yanggo sahatna. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus, debatado partano batuata, Allah adalah benteng bagi kita. Ido suara ni topik minggu di Minggutta Sadarion. Allah benteng bagi kita. Molo disukuk kita manginang ado betengi na talapati. Partano batuan. Tutuboi do laho pikirata imatusada bangunan manang dinding yang sangat kokoh, kuat. Bahkan kita bisa membayangkan molodido benteng dia tidak akan bisa mudah untuk diruntuhkan, ditembus. Mulota tonton film-film kerajaan Najolo Nina, benteng itu sangat istimewa. Benteng itu sangat dibutuhkan. Kekuatan suatu kerajaan juga ditentukan oleh kualitas benteng pertahanannya. Amanginang dongan saporsiaun di bagasan Kristus Yesus, partano batuani ima pelindung sada huta sianaka musuh naneng ro menyerang. Jala partano batuani do akka halak merjaga-jaga lahu mangida. Atik buah adong ro musuh naeng menyerang. Benteng berguna untuk menghampang musuh yang akan membinasakan. Benteng sebagai tempat berlindung mangodingi akka halak nadong sedisada luat di satu kota. Las dipakai do bentengi gabe inganan. Laho mamikiri strategi tujuloan on. Laho mamikiri strategi mangalo akka musuna. Debatado partano batuata. Allah benteng bagi kita. Sian pasal men bidu 40 saat ayat sada satu ayat 15. Jala turpukon ima nasinuraton anak ni Sikora molotaida di ayat sadai didok disi. Sikoraon anak ni Sikoraon ima kaum Lewi, keturunan Lewi. Ulaun nasida ujui anak ni Sikorai molo di ibadah orang Israel ketika itu di bait-bait Allah, mereka akan bernyanyi. Marede manasida songon song leader mangindehon ende puji-pujian tu debata. Ima ulaon ni anak ni Sikorai di bagas joro ni debata. Diende nasida di hatindakon parpesal menoddo ia dolok Sion manang Jerusalem. Ima dolok habadeao ni debata. Puasa di hatindakon nasida songonia manginang. Ala dipakilalohon nasida do. Mian debata. Didolok Sioni. Dipakilalahon nasida mamasu-masu debata. Didolok Sioni. Diaka pangisina. Jala dihirim nasida do. Nanunga dihilala nasidai akadinggan bahasa ni debata toktong manian salileng-liling nama debata mian didolok Sionon laho mangodingi gabe partano batuan di nasida ima haulion denggan ni inganan dolok Sioni digombar humpar pesal menido amanginang diayat tolu turpukton didok disi Denggando martangga habing silas ni rohani liak portibiodo dolog Sioni. Boy tagobarhon molodidok martangga habing istilah nuaing hira terasering. Akajabu disi marsusun denggan uli idaon.
akka suasuanan uli idaon marsusun di akka tangga-tangga ni doloki. Tibbo uli molo idaon sian nadao. Jala haulionia manginang dakkolan di ida mata. Tong doni didok disi mian debata di doloki. Dunia manginang na hinolongan di bagasan Kristus Jesus. Songon nadok tadok nakin dolok sioni. Dakkolan haulion idaon sian si malolokta. Alay uli muse dihilalahon todita. Songon nadidok di ayat 4. Tau partanobatuad do debata. Tartada diaka bagas nasida. Bahkan dang holan naujui. Bukan hanya cerita nenek moyang mereka yang mereka dengarkan. Bahwa Tuhan itu memberkati kita di tempat ini. Bahwa Tuhan itu melindungi kita di tempat ini. Bahkan sampai ketika mereka di masa mereka. Mereka juga merasakan bahwa Tuhan itu senantiasa menjagai mereka. Dan melalui edde puji-pujianna dihirim nasida ma naing manian manotong debata gabe partanobatoan di nasida manotong debata mangodingi mamasu-masu nasida dohot poparanna sogot. Amanginang na hinolongan di bagasan Kristus Jesus. Jala molotaida di togion parpesal mendohita di ayat 10 di dok. Asa toktong tatibangi di rohat tabi asini roha ni debatai di parsitongaan ni joro ni debata. Jala dipudi ni turpukon di endehum parpesal memamuse di ayat 15. Pabua debata oddo debata rudi saliling-lilingna. Ibana manuguhita ruar laho manuguhita sahatu hamatean. Ido sahakna isi suara ni hata ni debata dihita di minggutan sadarion imana di padumu tu topik minggu debatado partano batuata. Noay nga manginang nanaing taida ahama nagabe parsiajaran las ni roha dihita di pardalanan ni nguluta marhite barita las ni roha sadarion na parjolo amanginang molo dihalak Israel dihaporsiyay na sida do molo dolok sioni ima dolok ni debata dolok na badia gaya saday didok buasa didok badia ala disima debata mian jalama masu mengaramoti nasida. Alay sonari hita kahalak na porsya taha porsya ima dolok sioni ditikyon ima akainganan akaluat manang didia pe boy doi gabe sion di bagasan ngulutta. Manang didia pe boido debata mian di inganani. Boido debata mian di bagasan keluarga tamar sada-sada. Boido debata mian di akka ulaon parkarijuatta. Tarlumobi boido debata mian di bagas joroon. Tuhan dapat hadir memberkati kita, melindungi kita, menjadi benteng dalam kehidupan kita. Molo tapukka tabahen inganani gabe dolog sion masa kini di dalam kehidupan kita. Jalaido tong naboy idaotta ditikki didok Jesus di jonok sumuri makatay ibana tuburu Samaria di Yohanes biddu 4 ayat 23 didok. Alay na Roma tikina jalanunga roi nuaeng. Gabe di bagasa todi dohot hasitongan martangiang akka partangiang natututu amai. Akka partangiang nasongonido dipangido amai. Nang didok disi dangbe ikobor hatita tu Jerusalem nalilingi. Jerusalem yang letaknya secara geografis. Molo najolo torop dohalak marporang molo tajahay perjanjian lamay
Olam marporang do ngulu ni bangsa Israel. Jala molomonang ninna marporang banamonang ma debata marhite nasida. Alai molo dipartikian saunariona manginang sudah tidak zamannya lagi perang terbuka, perang secara langsung. Molo pe kom marporang songon di Israel nuaeng ala keadaan terpaksa mai. Semua orang akan berjaga-jaga, saling menjaga diri, unang sampai tubuh parporangan di ganuk bangso. Karena juga melanggar HAM katanya. Alai nata pesongoni dang gabe boil lam renges sita modom ditibak kon bangso Israeli ujui dang gabe moru akka sita onon di bagasan ngulon nata pedang marporak kita karena peperangan kita di masa kini lebih beraneka ragam, lebih bermacam-macam dan banyak yang dapat menjadi musuh-musuh kita di tengah-tengah kehidupan di dunia ini. Ima akka pangalaho roha portibion, gogoni portibion, dohot hadagingoni. Adong may juji online dohot juji na asing, akka ubat-ubatan terlarang, akka free sex, to akka sunduk na poso. Ima akka tantangan dihami, akka sunduk na poso. Bahkan dia kahalak na torope. Asing muse kesulitan laho mengalului perkarejuan. Tekanan-tekanan ekonomi yang kian kuat. Rupiah ninna lam turun. Molo turun rupiah lam marsikor mahita naik masude. Hacit molo tahilala. Bukan berarti kita menjadi lebih nikmat menjalani kehidupan dibanding dengan bangsa Israel ketika itu. Alai taida di turpukona manginang songo dia parsitutuon nasida pakilalaon nasida tu debata na toktong mangodingi hita. Bea hita di partikian saunarion. Lam torop akka hamauloni lam jonok dohita tutuhani manang lam dau. Lam tapak kilalaho do songo dia padonganion ni debata buhi hita mamulus saha tutikyon manang gabe lupa hita holan gugutta sa bingdo na tapangasahon manang tapak kilalaho do nguluton songon inganan namura matapori bejana guci yang terbuat dari tanah liat yang jatuh hanya sekejap saja dia akan mudah untuk hancur. Syalania manginang ikon debatama tabain pakirimota. Ikon debatama na tabain di bagasan nguluon nagabe partano batuata. Molo dangadong pakirimon dihita di bagasan Tuhani. Totu murah-murah nama hitaon marsahit. Karena tekanan pikiran, gampang stres, molununga stres dan boy mangula akka ulaonna. Tidak bisa lagi memikir jauh ke depan apa yang ingin dicapai di dalam kehidupan keluarga manang dingolutta marsada-sada. Alai lului madebata, jakom madebata, mian di bagasan ngolutta, gabe dolok sion nai baru. Dolok sion masa kini dalam kehidupan kita agar kita beroleh haulion hadameon dohot gogo nasian Tuhani dang mabiar hita molo toktong tajakon debata gabe inganan parmianan ni debata ngulutta marsada-sada tabilangi mamanginang di bagasan rohat tabe nunga piga hali debata di bagasan nguluon di bagasan keluargata, di tiki menghadapi akka persoalan parukilok kita. Dan tolap molo tokot tobe melahu mamikirisa. Alai saha tutikyon boy hita mardalan. Boy hita muse pungurap dohot keluargata. Berarti ada Tuhan yang senantiasa menjadi benteng yang teguh di tengah-tengah keluarga kita. Molo dukon tahilalai di dok parpesal menon memehota ma musei tuaka sundut tanaposo
pabuaw tatahatay tataringoti may muse tusundo na poso. Asa toktong miyan debata, gabi dolog siyon na baru di partikyanon manang didia pe, akaya nakotay toktong diramoti didongani Tuhani. Nang diulawon sa Dariope, ima ulawon pisa sambut, niamang pendeta Bengkiam Sitio, dohot inang padita burun na 70. Tuwa manami na poso ni Tuata, amang pendeta Bengkiam Sitio, sarjana teologia, margogoma damang laho manguduti ulahon pagkobasyon na baru na dipasahat Tuhani. Jehovah bayan partano ba Tuata. Asa debatama na toktong madongani damang diaka mangula-ulaon si ganupari. Mangula aka ulaon pakobasyon ni Tuhani, manang tudia pe amang mga laka, toktong diodingi Tuhan debata Jehovah Zebaot na punasa portibion. Nang dihita pe ruas ni Huria HKBP Seyagul, nanunga sailaon marpigataon, nunga rap marsaor, rap dohot amang pendeta Bengkiam, diaka parsaoran si ganupari nang diaka hata ni debata nang disaburhon di tonga-tonga ni Huriata, di tonga-tonga ni keluargata, martubur mai suan maparbuehon parbue na tonggi di tonga-tonga ni keluargata, gabe las ni roha, gabe pasu-pasu. Tababurha ma amang natahawolongi tuinganan pakubasyon na baru diari sa Darion. Anong dipatupado dalata, laho pasahaton las ni rohata, holong ni rohata, tada ni holokta tuamang pendeta Bengkiam Sitio, las marohata, laho pasahaton tunasida. Nang songoni tu anggi nami pendeta Susi Nur Hayati na 70, sarjana teologia, naposo ni Tuhata, di inang pe margogoma laho makobasi pakobasyon na baru, na parjolo, natapes ka na parjolo, dang mandok, umalo hami siyak kamu, jala dang adong halak mo nabui di dok, lulus tuntas, di namakobasi di huria ni Tuhata. Ala hurimangi do amang inang, ganup pakobasyoni, ima pakobasyon na mabaik kita, belajar senantiasa. Pelayanan itu adalah senantiasa pelayanan yang diperbaharui Tuhan. Alani dangadong halak na lulus, na tuntas, laho makubasi Tuhani. Alay ko sa toktong dohita, laho mangarimang-rimangi, mangarajumi, ahado lapatata gabi ula-ula ditonga ni Portibion. Alasuddo na poso hita, suam madihita, Lukas 17 ayat 10 na mandok, songonido ng hamu, molo dung diula hamu sa luhut na didok na ito hamu, do hamu ma, na poso na sohasi ado hami, itap ulaon na patip do huula hami, ima nasuan dihita, akka suddo na poso, molo dileo do pegogo, toktong mahita mangula siyan gogo na dipasahat Tuhani. Ima marhite Huria HKBP Seyagul, inganan pakobasyon na baru, margogo mainang makobasi, marhite arahan, petunjuk ng aka program na dipasahat amang padita resort, laho pahebakon pakobasyon ni Tuhata, dibagas joro ni Tuhaton. Amen martangiang mahita. Pinuji maho ale amang didenggan ni Basam, dohot asin ni roham naso tarhasuhatan, molo di Huseoko dope di hami hatam di minggu sa Darion, namandok hodo partanobatoan di hami, hodo namangodingi hami, hodo toktong namian di bagasan ngulo nami, sialani gok haulium mahami, gok hadamium mahami, martamba-tamba malas ni roha di bagasan ngulo nami. Ale Tuhan na marmahani hami,
Toktong maho na mga jarajari hami marhite todim. Lahom majamitahon akadenggan ni basam. Nang hujalo hami na sailaon. Marhite-hite pangulaon ningulo nami sigano pari. Asa toktong marsangap po marhite ngulo nami. Nang disuara ningulo ni Huriam marhite tikting nang hubigi hami di bagasan minggon. Paso-paso ma sa luhut program ni Huriam na naing dipatupa di bagasan minggon dohot di minggu-minggu na naing ro. Paso-paso ma tarlumobi di ulaon pisa sambut amang padita bengkiam sitio sarjana teologia tu padita fungsional na baru inang padita susi boru na 70 sarjana teologia. Pargugoy manasida, parbisuki manasida, asa toktong buhi di hobasi nasida harajonmu nadong di banua tongon. Lamar saringar hatam diganup, hatam na dipasahat nasida, jalalam jonjong ma harajonmu naguk hamuliaon dohot dame. Ale Tuhan martangyang dohami nang tuak kadongan nami na marulang tahun kelahiran di bagasan mingguon. Pasu-pasu manasida adong 40 sada halak di bagasan mingguon na marulang tahun kelahiran. Asa toktong di bagasan gajang ni umur daw akasian nakasahit di bagasan haipason. Pasu-pasu akasihol sakap ni roha dia kadongan nami na naing dipatupa na sida di pardalanan ni ngulo na sida. Asa toktong marhite na marulang tahun kelahiran na sida. Toktong dibilang-bilangin na sida ding gambasa na nung nga di jalo na sida na sailaon siyan ho ale Tuhan. Martangyang dohami nang tuaka ulaon-ulaon partangyangan na naing dipatupa di bagasan mingguon. Pasu-pasu sa luhut akatuan rumah di partangyangan ni. Lehon hai pason las ni roha. Laho manjakok kami akaruas ni Huriam. Na mabain jabu nasida gabe langgatan parjamitaan pamujion gabe sion ne baru. Laho pajupang mian ho ale Tuhan di bagas jabu nasida be. Jala pasu-pasu tok-tok kami sa luhut ruas ni Huriam. Siya nakada danak sahat tuaka na magodang pele Tuhan. Na di bagasan parsikolaan manang nanunga kuliah. Toktong lehon roha biar mida Jehovah. Toktong hoga be partano batuan di tonga-tonga ni keluarga. Nang diaka na mga luluhi aka parkarejoan. Na mga lului si rokap ni Toddi, homa na patuduhon, akaulaon parkarejoan si rokap ni Toddi, na mabain las roha na sida, na buhay mabain lamar tamba-tamba, sanga mo marhite parnguluan na sida. Ale Tuhan martangyang dotong hami, tuaka na tua-tua nami, natoras nami nanunga lanjut usia. Nanunga mulai sudah gogo nasida. Daang tarbahin nasida lahum mambongoti bagas coromon ale Tuhan. Toktong ma dongane nasida. Dihatuaon na ajari nasida asa pasahaton hadirion na tuho. Asa toktong nasida makirim tuho. Di Sion na baru na pinauli tangan nasida. Asa di bagasan hatuon na marpos ni roha nasida. Jala di bagasan las ni roha, di bagasan ekel di hatuaon na laho maparorot, laho madongani aka poparanna. Mauliate madihole Tuhan. Mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami. Amen. Marindehita huhut papungupilian paduahon
Laos tau duti mai deta, sian buku de nomor 205 ayat 1 Laos di soma tapapungu perbuni hamoda tiota tu pakobasion ni amang padita bengkiam sitiut nasai laon tapapungu mai tujulu marede mahita.
supaya sadar. Masuk mahita di acara Paborhaton Dohot Mangojakkon Padita fungsional HKBP Resort Medan Opat Seagul Marende Huria Hita Siam Bukwende nomor 467 ayat sada. Hamu amanami inanami, dongan sahuria, sadari omma paborhatota amang pendeta bengkiam sitio sarjana teologia, sian resoton tupak kobasion nasida nai baru, hobbar tu eska nasida, taha mulate omma tutuhat ta sude pak kobasion nasida nasai laon, di HKBP Resort Medan Opat Seagul, Distrik 10 Medan Aceh. Hobbar tusi tabegema surat keputusan ketetapan niopui eporus HKBP taringo tu parpidahan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 85 garis miring pendeta garis miring SK garis miring 03 garis miring 2024. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang, mengingat, memperhatikan, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Bengkiam Sitio Sarjana Teologia nomor induk pegawai 1998110 103021968008, tanggal lahir 3 Februari 1964, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Medan 4 Seagul, terhitung mulai 1 April 2024 menjadi Pendeta Fungsional Resort Jalan Pelajar di HKBP Air Bersih Distrik 10 Medan Aceh dengan ketentuan A. Menerima balajo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balajo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku
menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan. Surat keputusan atau ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Personalia HKBP. 6. Biro Jemaat HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Komite Urusan Pensiun HKBP. 9. Sekretaris KRP HKBP. 10. Parhalado HKBP Resort Medan 4 Seiagul. 11. Parhalado HKBP Air Bersih. 12. Parhalado HKBP Resort Jalan Pelajar. 13. Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. 14. BPSK HKBP. 15 Pertinggal. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 27 Maret 2024. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan dan distempel. Ahu Padita Wahyu Siregar atas goar Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, upaborhat mahamu amang pendeta Bengkiam Sitio Sarjana Teologia, sian HKBP Resort Medan Opat Seiagul, tu inganan pakobasyo muna na baru, sai di pasu-pasu tu hatama akka pakobasyo muna na say laon di huriaon, jala di pargogoi, uhud di patau mahamu, mangula di hurianai. Amen. Marinde mahita siang bukuende nomor 156 ayat 5. Hamu amanami inanami dongan sahuria. Sadari omma ojak konon inang pendeta Susi Nurhayati Napitupulu Sarjana Teologia. Gabe Padita Fungsional HKBP Resort Medan Opat Seiagulon. Hobartusi tabigema surat keputusan ketetapan ni Opui Eporus HKBP. Taringot tu penempatan nasida. Dohot ulaon ni Padita Fungsional. Surat keputusan ketetapan nomor 88 garis miring Pendeta garis miring SK
03/2024. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung menimbang, mengingat, memperhatikan, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Susi Nurhayati Napitupulu, Sarjana Teologi, nomor induk pegawai 2023 111 0905 1995 036, tanggal lahir 9 Mei 1995, jabatan dahulu Pendeta HKBP ditahbiskan 10 Desember 2023. Terhitung mulai 1 April 2024 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Medan 4 Seiagul, Distrik 10 Medan Aceh. Dengan ketentuan A. Menerima balajo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balajo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenaga Kerjaan. D. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Asuransi Kesehatan. E. Iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. F. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan atau ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Personalia HKBP. 6. Biro Jemaat HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Komite Urusan Pensiun HKBP. 9. Sekretaris KRP HKBP. 10. Parhalado HKBP Satahi. 11. Parhalado HKBP Resort Medan Kota. 12. Parhalado HKBP Resort Medan 4 Seiagul. 13. Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. 14. BPSK HKBP. 15. Pertinggal. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 27 Maret 2024. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan dan distempel. Nuaing hujaho kami ma ulaon ni padita fungsional. Sada mangurupi padita resort sumakapi dohot pasauton akka ulaon pakobasion hobar tu sitolu sada pajauon ni Huria. 2. Majalo ulaon sian padita resort masagi ulaon pakobasion isara ni rapot. Patuluhon. Patuluson na pinutuson ni Sinode Godang HKBP, rapot majelis, pekerja Sinode, Sinode Distrik HKBP Distrik 10 Medan Aceh, rapot resort, rapot Parhalado resort, rapot Huria, dohot rapot Parhalado Partohonan. Paopaton, mangaramoti, manogunogu, dohot pahisaton, mutu ni pakobasion, di parartaon, dohot administrasi ni Huria. Palimahon, pasahaton laporan pangulaon tupadita resort. Paunopon, wajib madohoti sermon manang konven ni Pangula nagok tiki.
Nunga dibege hamu SK sian opui eporus HKBP, do tulaun ni padita fungsional HKBP. Nuaeng na manukun mau di hamu inang Pendeta Susi Nurhayati na 70 sarjana teologia. Naolo do hamu ojakonon gabe padita fungsional, laho mangulaon-ulaon songon naung binegemuna nakin, ahu atas goar preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh, marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia, wojakom mahamu gabe padita fungsional, HKBP Resort Medan Opat Seagulon, sai didongani, jala di pargogoi Tuhan debata mahamu, mangulahon saluhut ulaoni, asa marsangap goarna marhite pakobasion muna dihuriai. Amin. Hamu amanami inanami dongan sahuria, jako kamuma inang Pendeta Susi Nurhayati na 70 sarjana teologia, gabe padita fungsional HKBP Resort Medan Opat Seagulon, jala marsyurupa mahamu di bagasan hasadaon ni todi, patuluson ulaon ni tuhatay. Marinde mahita siang bukuende nomor onoplonom ayat sada tambah ayat tolu. Martangiang mahita. Ale debata, amanami raja ni huriai, mauliate madiho ala naung diloaso amang pendeta bengkiam sitio sarjana teologia, makobasi resoton na sailaon, pasu-pasu ma pakobasion na sida bain sangap di goarmu, pasu-pasu ma nang naposomi, manguduti ulaon na diinganan pakobasion na baru. Mauliate manang roha nami diho, ala naung ditongoso na posom,
Inang Pendeta Susi Nurhayati na 70 sarjana teologia. Lahomarhobas di Resoton, sayurupi, pargogoy, jalapatao maaka na posomi makobasi huriam, asamarsa nga po di saluhut panggulmit ni huriam diluaton. Laos pasupasuma ng huriam sa Resoton, toktong marhasa daon, laho manidangi di tonga-tonga ni luaton, mauliate madiho, di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Doaing masuk mahita tu acara i na mandokhata na parjulo mandokhata ma sian na pinaborhat partikiano nu pasatay ma tu amang padita bengkiam sitio sarjana teologi dohot keluarga. Di kita salut amang inang, mula tema di tuhatta, mula tema di kita napung dison. Andorang sosahat dope kami mandok hata sian tonga-tonga perpunguan tahun. Jadi pinasahat kami matiki tim multimedia menampilkan sekilas salayang pandang manang kronologis pakobasion nami saleleng kurang lebih 3 tahun na adong di Huria HKBP Resort Medan Opat di HKBP Siagulon. Jadi saya giat ma gabe sada tambahan na positif ma sian tonga-tongata marhiti pakobasion nami salengon. Jadi pinasahat kami ma tiki itu tim multimedia. Masing-masing. Karena keramahan tak pernah merugikan siapa-siapa. Karena itu mulai hari ini, marilah kita menjadi pribadi yang ramah kepada siapapun kita berjumpa. Yang kedua, Paulus mengingatkan kita agar menjadi pribadi yang penuh kasih. Karena Tuhan menginginkan hidup orang-orang yang percaya kepadanya harus didasari oleh kasih kepadanya. Shalom, kami keluarga besar HKBP Siagul, saya Budi Aloman Siombing. Saya Kendi Triwijaya Siombing. Besarnya terhadap amang pendeta Bengkion. Mulai ate madi tuhata, mulai ate manang dihita na pungu di bagasan joron itu hata sadarion. Ima nina mardomo ma temu pisah hita dohot amang pendeta sitio dohot majakon inang pendeta buru na 70. Terima kasih kepada amang pendeta Sitio atas pelayanannya di gereja HKBP Siagul. Terima kasih atas pelayanan Amang Pendeta Sitio. Kesan dan pesannya selama berada di HKBP Siagul ya lebih kurang hampir 3 tahun ya, bahwa kebersamaan yang sangat sukacita dengan Amang Bengkiam. Jadi kami boleh merasakan ya bukan hanya kepada Ama tetapi boleh kami rasakan juga kepada Ina. Tak terasa amang, selama pelayanan kami merasakan hal-hal yang luar biasa yang amang berikan dalam memimpin kerohanian kami. Amang mulai atema di pakuwasyo muna di huriata songonirenggan parsaurata di bagasan na lebih kurang 3 tahunon dihita aka parhalado.
Boy do amang manguluhon nang aka sermon, boy amang manguluhon nang aka pastoral, madapotor aka ruas ni huriata dari bagasan parsahiton, ringgas do amang, jala dilehon amang do, rohani amang di pelayanan ni amang nasa lelengon. Hal yang paling terkesan yaitu pada saat acara Natal di HKBP Siagul, Natal Ama dan Ina, itu yang juga membuat bahwa peran daripada Ina juga dengan Ina di Siagul sangat terkesan pada saat acara Natal pada di tahun kesehatian, dan pada saat itu kebersamaan kita antara Amang dan juga Ama dan Ina dan juga Naposo Bulung dan juga sekolah minggu ya sangat erat dan sangat dekat. Dan untuk ke depan kami juga sangat mengharapkan ya supaya Amang Bengkiam di tempat yang baru ya juga mendapatkan hal yang lebih sukacita lagi, lebih lagi di antara kami atau kita semua yang berada di HKBP Siagul. Kami doakan supaya sehat-sehat dan pelayanan semakin lebih ditingkatkan lagi. Walaupun jarak itu tidak menentukan, ya membuat suatu keakraban antara kita jemaat daripada HKBP Siagul dengan Amang dan Inang dan semua keluarga dari Amang Bengkiam. Dan tak terasa juga Amang, setelah berlangsung selama sekian tahun, Amang harus melanjutkan pelayanan Amang di tempat yang baru. Dan besar harapan kami pelayanan dahsyat yang sudah memberikan kepada kami juga dirasakan oleh gereja yang baru, yang dimana mereka akan merasakan kedahsyatan pelayanan Amang dan keluarga, kehangatan yang memberikan dan juga keluarga terhadap pelayanan kerohanian di dalam tubuh gereja HKBP yang baru nantinya. Terima kasih, doa terbaik untuk kesuksesan Amang dan keluarga serta keturunan Amang. Jadi songonima manginang mulai tema tu tim multimedia na mengumpul data saleleng pakobasion nami kurang lebih 3 tahun na adong di Huria HKBP Siagulon gabe pasu-pasuma tim multimedia di tengah-tengah Huria asa gabe lamar saringar ma guarni debata dot hatani debata sian tengah-tengah ima media napisa hamu salelengon. Jadi jumoloma kita mandok mulai itu hata debata andorang soh pasat kami mandok hata manang sepatah 2 kata ala dison au didampingi inata jumoloma nasida pasaton taringot tu pakobasion dan mendampingi kami kurang lebih di bagasan 3 tahunon. Jadi lihat kami matiki tu hala inang dison. Shalom Amang Inang. Shalom. Selamat hari Minggu buat kita semuanya. Selamat hari Minggu. Puji Tuhan, terima kasih kepada Yesus Kristus. Kita masih diberi kesempatan untuk beribadah di rumah Tuhan ini dengan penuh sukacita. Amang Inang, Maluya Tegodang, terima kasih banyak yang selama ini kita melayani di HKBP Siagul ini kurang lebih 3 tahun. Terima kasih atas perhatian Amang Inang, terima kasih atas pemberian Amang Inang, terima kasih atas kepeduliannya, terima kasih atas berkatnya yang selalu kami terima dari Amang Inang.
kami tidak bisa membalas semua kebaikan Amanginang, hanya Tuhanlah yang membalasnya. Semoga Amanginang diberi kesehatan, panjang umur, murah rezeki. Begitu juga buat dongangku perempuan di Ina Lydia dan di Ina Rabu, buat perkumpulan kita selama 3 tahun ini ya Inang. Terima kasih banyak yang kami ambil dari Inang semua, pengalaman-pengalaman yang terbaik yang kami dapat. Biarlah kami bawa keluar itu nantinya dengan penuh sukacita juga. Dan berkati juga lah perkumpulan orang Inang di sini semakin solid dan semakin bertambah-tambah lah di perkumpulan Inang yang berkat-berkat Tuhan yang baik-baik. Doa terbaiklah orang untuk orang Inang. Demikian juga untuk akhir kata ya Inang, Amanginang. Banyak kesalahan yang kami lakukan, yang tidak sengaja maupun sengaja. Kami mengido maaf, karena inilah kami yang dapat kami lakukan di gereja kita Siagul ini. Semoga orang Amanginang sehat-sehat selalu, murah rezekinya ya Inang ya. Doakan kamilah di tempat pelayanan yang baru, semakin diberkatilah kami di sana juga menjadi berkat bagi banyak orang. Untuk terakhir kali, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada perkataan kami yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Terima kasih Inang, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Ya, songonima hatasian keluarga, molo kami di sona Manginang, ala solengkap do yakkaya nakota adong na gerejo, alai untuk terakhir di bagasan manang perpudi di ujung pakopasion nami, bapangido kami maboru nami natolu asa jongjong tuson. Sadanai karejo nama nasida. Alana hupatada kami tiki nengro kami tuson, tongdo neng mulak sianon, nama saya 3 tahun nasalpu geleng dope nasida. Alai di bagasan 3 tahunon, ala gabe margiji kami tuson, balam magodang nasida te, tarikot tuson. Jadi on masya kangan, si nomor 3 do si nomor 4, nomor 2 karejo noeng adong dinas di rumah sakit Bunda Tamrin. Jadi ima parjolo kami na jongjong di sona Manginang, saya ditangyong hamuma kami salut na di Pakopasin na baru. Jadi mula tema di tuhata amang pardengan basam. Mula tema hudok kami upasat kami ima na diutus sian distrik Marhitiaka pucuk manang ulon ni Huriata nadong di distrik amang Padita Wahyu Siregar nama kobasi di aka ulaon temu pisahon dohot amang situa buta-butar sungon MPSD namanya SK nakingani. Jadi amang pendeta resort atik bohape kami sabulan dope rap dison alai saya suku nasida dungro awabang ay torus laudo kamu dison adung nasogoroha daung anggo perpindahan SK nasomaldo taringot tuson moloy nang Bibel Pro nuaeng makobasi nasida di pagaran ido sohade dison. Jadi ima Amanginang kami atas nama keluarga nunga di pesat inat tanah ini mandok mauliate mandok dia kasaluhutna ai molo SK mutasi hal na biasa di taringot tu kami pakobasion di tengah-tengah Huriata songon ido di tengah-tengah ni negara ta dia ka pemerintah ta alai molo tang rimangi tiki di bagasan 3 tahun olo gajang olo jepek ba ima na hupasat dison godang dope aka haurangan dang sikop dope aka ulaw nami siyan tonga-tonga ni damang dot daina alai porsia do iba lau na mengganti tugas pakobasion di tonga-tonga ni huriaon ala energik dope inata
iboto nami Pendeta Susi Buru Nabi Tipulu Duson. Gabe bersemangat ma itu ate taringot duson. Jadi ima secara umum turuas ni huriata HKBP Siagul, aka pungguan nama, pungguan ina par hari rebo, pungguan ina Naomi, ina Lydia, Ebenezer, dohot ex Saudi, dohot pungguan-pungguan akan asing lansia, dohot sude amang inang. Nah, soboy si pajojorohon hami taringot tuson alay ngadong di Bagasar Rohat tabe. Gabe saya enggiat ma sada ulaun na pinasat hami salelengon. Ingot ma dia na denggan hupasat hami. Alay tatadikon ma dia na so denggan na menurut pangatusyon hamu salering hami makobasi sisyon. Jadi terlumobi lam kompak do kita salelengon. Turuas apalagi mulai sian naro hami dison ay disambut hamu dot dengkan. Sude ruas na adong di HKBP Siagulon 10 sadawik dot sude na adong di hita di tonga-tonga pakobasyon. Burju do hamu amang. Dengkan do penyambutan muna. Suang songoni di hami saleng 3 tahun. Jadi molohuri marimangi manang songo dia pe pakobasya mayon salelengon ba tarlu mobi tua manami panitia pembangunan. Aidison sude aka inspirasi na macai rikot na macai toktong do rikot di tengah-tengah huriaton tong do sahon hamu amang na di komando ima ketum amang kota umum amang kombes Purnawirawan Dr. Marulisian SHMH. Molate mamang dia kasaluhut sude ita saling mendukung sian tonga-tonga ngulu tahun. Ima nama carikot molo adong hasadaon songon dia natabahen pasti gabe marsangap guarni di bata sian tonga-tonga ni huriata. Jadi pangido nami dison tangiong marsetangiangan mahita. Perlu macarikot dope ima tangiang sian kamu saluhut namanginang tu kami nama kobasi taringot tu aka di huriata na baru ima di HKBP Air Bersih Resort pelajar. Jadi siang giat mamanginang manang songon dia pe naboy dipatupahami salelengon marhite aka ulon nami salelengon bagabe lamar sangap magwar debata di tengah-tengah ngulu tahun. Jadi termasuk pangidon hami dison ima amang Pendeta Resort anggi nami dison marsemangat manggi ate manang songo dia pe sabulan pe hita rap dot dison porsiado anggo hutanda amang paditawon Pendeta Resort tanuaing ay kholan na membangun ulau nasida dung membangun baru dipindah nasida manang tudungun dari mutasi jadi dukung ma nasida jadi adong tekad nasida sebelum adong dibangun dang olo nasida pindah asa adong sada bentuk perjuangan di tengah-tengah nasida. Alai ido ikon didukung hamu amanginang taringot tuson. Manang songon dia pe molodang hamu mendukung pakobasyon hami songon tenaga full timer. Tongdo hagogon nami marisuang saluhutna. Jadi alanido manang songon dia pe na dipatupa haduan taringot tuson ba inang pendeta buru napi tupuloma melanjut ton pakobasyon iba nasosikop do piate taringot tuson. Pos roha itu ya burju-burju hakamata do ina tadison salutna ya asal ma bohado kita makobasion di bagasan serip ni roha dodlan akana asing jadi musetu dongan nami parlado huria ate tu dongan nami parlado mulate mainang saluhutna sude aspirasi sude motivasi na pinasat amu ai hamisian full timer au songon pendeta fungsionaris mace godang kakak kekurangan tetap bersamaan inangnya, amangnya, dengan parlado dison, lapatana dukung ma tugas ni aka ulaut ta tarlumobi di aman Pendeta Resort dot aka pertaimer na adong dison, ima pangidon hami, jadi senggiat ma, tong hita di bagasan haipason, jadi hami pe mangido saluhut na di bagasan ngulu tahun mungkin adong dope hita pajupang di bagasan di tiki pakobasion, jadi lapatan na unang alana lau kami tu si ay dang boy kita pajupang manang sungo dia PAT
alai husaon mahamima asa gabe lam akrab ma hima persahabatan di bagasan ngulu tahun salelengon gabe sada ulaun na ima boy marsangap guar di batas yang tonga-tongata. Jadi dak pola gajang dohonon nami on ma hupasat hami sahalinai molo tungpe amang inang pambahenan dohot pakatayon dohot keberadaan nami salelengon ba lapatan na minta maaf yang sebesar-besarnya. Karena apa? Ai diboto amang maruli amang kombes ai holan dua do kami di HKBP na etnis Chinese. Jadi mulai tema di pertemuan ta salelengon HKBP bisa membangun sada motivasi namacai record sian tonga-tongata. Jadi buat ma berita nauli asa gabe boha bersemangat hita songon na didok amanta pandita nakingani parjamita. Jadikanlah di segala tempat Allah sebagai benteng kehidupan kita. Ima na membuat hita sebagai margogo mengadopi saluhutna. Jadi ima hupasat hami hataon jadi kurang lebih bahasa itu hatama memasu-masu kita dot mangaramoti hita saluhutna. Mula tema di hita ima hatasen hami. Mula tema dia mang padita bingkem sitio sarjana teologia dot keluarga napasahaton pertading hata di bagasan partikienon. Nuaing partikienon upasata ima tu na pinaujak di bagasan partikienon ima tu inang pendeta Susi Nurhayati na 70 sarjana teologi. Horas madihita saluhutna amanginang. Horas. Pinuji madebata ala denggado mardalan di Tikion, ima ulaon paborhaton dohot pangojakonon ima padita fungsional di Resort Medan Opat Seagulon. Parjolo madok moliati dohami na mewakili amang preses distrik 10 Medan Aceh, marhite amang kepala bidang marturia, ima amang padita Wahyu Nolim Siregar. Naung mangojako kami di huria tahun HKBP Resort Medan Opat Seagulon nagabe padita fungsional nang di amanami amang situa Walden butar-butar songon MPSD naung majahon SK di Hami. Apa dua hon madok moliate dohami tu amang padita resort amang padita Suardi Aruan nang sude aka parhalado ruas ni huriata HKBP Seagul Resort Medan Opat Seagulon naung majako kami laho makobasi manguduti pakobasion di huriata HKBP Medan Opat Seagulon. Sayang giat ma aka amang dohot inang rap marsitangyanga kita asaboy denggan tulus sude aka ulauta di tonga-tonga ni huriat tahun. Sautik perkenalan naboi hupasat hami dison aka amang dohot inang hami margoar padita Susi Nurhayati na 70 sarjana teologia na tua-tuai nama nubuho kami ima situa boru sinaga dang boi rapak dohot hita dison ala adong ulaon narumik kodope. Jadi dison rap dohami dohot keluarga nami tong iboto nami na adong tinggal di Medan dohot narosia kuta rap dohot aka ama nami ina nami na utusan sian huriata HKBP Satahi. Amang inang hobar tu SK naung di cenahau nakaning odope parjolo sahali hami adung sahat majalo tohona kami onma SK pertama di hami gabe padita di huriata HKBP. Alania kamang dohot inang ala poso dope hami di hapad di tahun. Baunang itor terjadi perbandingan yang luar biasa ala senior tingkat atas do amang padita bengkia mate. Apero penggatina na poso na baru ditabal hodopena di HKBP. Alani tu amang padita tong amang mangido pangurupion pangajarion asa anggiat diajari amang asa boy gabe dongan ni amang di huriata HKBP Seagulon lahu makobasi lam tudengganna. Jadi amang inang disatahi hami makobasi urang lobi 2 tahun ima ditiki LPP do hami LPP napa 2 hon LPP napa 3 hon sahatu nama jalo tohonan. Jadi onma hami makobasi di huriata alai anon
aladang di paborhat do pehami sian huriata HKBP Satahi tu tanggal 14 pehami di san perpisahan alani boy manok kami komunikasi tu amang padita reso taringo tu aka ulaon pakubasion di tonga-tonga ni huriat tahun songonima aka amang dohot inang perkenalan sia kami anon perkenalan yang lebih mendalam lagi boy do PT tu tiki-tiki nanengro ala leleng do pehita pajupang di huriat tahun molia tema hupasat hami mamuseng tu amanami Mola tema di nang pandita Susi Nur Hayati na 70 sarjana teologi anggiat mana dapat rokap tong di huriat tahun. Noaing pertikianon upasatay ma tu hata borhat manang pajakonon sian sahalak mewakili ruas partikianon alanunga tonga sada sotong lak tabamah tanom marsahit. Upasatay ma tu amang doktor Adanan Silaban. Shalom. Shalom. Oras madi hita saluhutna. Oras. Jumulo au mangido tahisian ruas ni huria HKBP ala kebetulan au ditunjuk madokata mewakili hita saluhutna. Nong rak mahita madokata nauli di paborhatton do pajakonon ni padetata di bagasa tikyon. Ima julo parjulo pangidoan. Nah hormati hami amang pendeta Siregar mewakili Preses, amang pendeta Resot, amang pendeta Bangkiang, inang pendeta Susi Napitupulu, sude akka pangulan nihuria HKP Siagul, ruas HKP Siagul, dohot keluarga, dohot rombongan ni napasahat napataruhon inang tuson. Jumolo mahata borhat alaido urutanna. Nunga benakitakas disaksihot kita saluhutna melalui multimedia pangulaw nyamang. Marlas niroha do hami disi. Jala nauli na denggan nong binamuna dison imatong torcok kamu di huriana baru. Akan hahurang pangalahon nami salpuhon amang may. Ditabay Tuhan ma hahipason do pasu-pasu di pangulon nyamang tutikyak kananeng ro. Ini bukan perpisahan. Hanya paporhat do. Ala nahita tong do warga HKBP. Lam tabbama keintiman, tabbama keakrapan, tabbama holong diroha nang pe do hita. Ima hata tu amang bengkiang. Tuinang pendeta na baru, lasrohanami. Dapat tenaga muda ini. Yang kami harapkan masih pasti banyak lagi yang bisa dilakukan. Dan jangan ragu karena muda. Kami semua menyambut Inang dengan baik di sini dan Tuhanlah memampukan Inang untuk memimpin kami dalam kerohanian. Walaupun muda, kami harus dipimpin ini semua. Tabamak kalas niroha, margo ko may Inang mangulahon tugas dan tanggung jawab di Pakobosem Muna di HKBP Siagulon. Mulai ate madi kita saluhutna, mulai ate madi Tuhan, horas ma. Horas. Latema jamang silaban, nuaing partikianon upasatay ma tu pajakonon sian sahalak mewakili parhalado, kota kami ma tu inang situa di 5 boru pangaribuan SIP MM. Horas madihita saluhutna. Horas. Di pasu-pasu tuhat tama permingguta sadarion. Nahu hormati hami amang pendeta Siregar dohot nasian distrik ro di sudeta he damang dainang hahaanggi dohot akan napinaribot. Mau lihat ma di hita saluhutna alat adorak supasahat tami ala judulnya pisah sambut. Pasahaton nami majo parjulu tuhalak amang
pendeta bengkiam dakola raget jang be hata honoku nakiningan nga macega jang ipatoran doh dipasahat akkadongan songoninang dipasahat amang na mewakili siar ruas. Holanodo si pasahaton nami amang kesan yang baik ima buah kamu siak kami. Kesan yang buruk tinggalkan amang. Denggado persauratan na selilingon di parhalado dohot nang diulaon akan asing pe di huriata. Sai lam ditabay mapasu-pasu di hamu suak songoni ak di keluarga saluhuna di leon hahipason jala gabe silas ni roha mahamu muse di tempat na baru semakin banyak sukacita di tempat na baru songon sukacita nami bersama amang selama ini di sini doho inang. Sadanai saya berharap Tuhan memberikan yang terbaik untuk anak-anak mendapatkan pekerjaan, paling tidak kalau tidak mendapatkan pekerjaan harus mampu menciptakan lapangan kerja buat dirinya sendiri apalagi untuk orang lain. Imajo nadenggani maingot tamu amang nahurang lubi siak kami tentu dengan segala karakter kami masing-masing selama kurang dari 3 tahun kita bergaul ada nggoi nahurang lubi pastinya tidak ada gading yang tidak retak. Maafkan itu semua manginang dohota kayak kon nami akan adenggani maingot tamu hipas mahamu jalagat jang umur muna lanjutonon nami ma akan adenggan natininggal hamuna di hami. Imajo si pasahaton nami amang sekali lagi selamat jalan di tempat yang baru. Napurat tano-tano rangging masih ranggongan badatta pada udau alai todita tetap masih gonggoman. Malihat madihita jadi tu inang molo di sesi umur anak koku main mengenai tokenai pensiun na mau. Saya berharap sebelum pasahat kami setabi amang harapan namion pasahaton nami be do tu inang welcome to HKBP Seyagul. HKBP Seyagul adalah HKBP yang ramah ruasna akan ramah dohan akan burju rohami alai molo hami ak kasituana mungkin arong guna jigil. Jadi ketika hami non misalna marsermon hamu apalagi setunggutian non tersonggot tamu dengan segala karakter dan bentuk-bentuk karakter nami dengan segala dinamika yang sedang berjalan itu nantinya ikmalo mahamu mengeju hamu jala ido mendewasakan hamu menguatkan hamu ketika di Hagaleum Munai menghadapi hami katanya minggu yang lalu justru di Hagaleum Munai do hamu mergogo di bait Tuhan ininna ausat diri pehu hadapi do nasongonya inang. Jadi di rohanami dakola salah uramat do kalau hola sahala muna dunuaing dison sendirian dalam artian bukan dengan keluarga. Ilihat Tuhan ma jodoh di hamu keluarga jodoh hidu na hurukon. Ise ya gulom mahamu mama sumasu sugut. Ima harapan nami. Ate. Amin. Adong gua anak ngihurion ra di pengaratoan akan adenggan jalan asuman. Jadi di keluarga mau lihat ma di hamu kata atas gua munatu ina namion dakola dohonon namira hujakok kami mahamu ngahujakok kami nakiningat di si alai secara khusus dohonon nami do atas nama Parhalado HKBP Seyagul terlumobi situa pasahaton nami ma sekali lagi welcome to HKBP Seyagul hujakok kami mahamu gabedongan nami Parhalado dengan segala dinamika yang akan terjadi di hadapi inang saya yakin banyak ide banyak rencana nanai sibilohonota di kelemahatai kalau kita padu dengan sejumlah kurang lebih 40 halak teh emang setabi kurang lebih 40 halak kami situan nanek sia juamuna inang nanang sia jaram muna nanek si tugu-tugu muna dengan segala dinamika keadaannya dianugerah pos dorhanami mergugudu inang mangulahoni jala mascailas rohanami tenaga baru tentunya program baru, hasil yang baru. Ima harapan nami. Secara pribadi dohonok kudo, saya siap dengan latar belakang saya untuk mendukung program yang baik nanti nasahat minang. Boido hita komunikasi nantinya. Mau lihat madi hita, mau lihat madi tuhatta, marsanga madebata di ulauta sadarion. Songonima
hata mewakili sian hami perhaladu. Laos merhiti omah upangidu hami haradio nya kadonga perhaladu mulubui tusomai tasaluhuna nang parartaon taho pasahaton onna matikina pasahaton ta cendramata tu alamak padita bingkiam tusomai tasaluhuna kamang kainang parhaladu ni huriata HKBP Siagulon rap mahita jongjong di juluon. Jadi asa masyaturak kita narohaku perjulu majolo tu amang seben ala tong dorong pasahatot tasian hasadaw ni parhaladu laos disomaran narohaku tapasahat dukon yan non langsung ma tu parar taon laho pasahato naka nor perdungo tu si dukon ni rak mahitan no manguluson ulus tu nasida teh na parjulu mulate ma di tuata mulate nang di tasaluna diamang bengkiam do keluarga selamat bertugas ma di tempat yang baru. Jadi sian dos nerohata perhalado tapatu pado TLP. Jadi mang nasongo dia pio namang sesuai do aka kesepakatan tatado di perhalado. Jadi tuhat tama nama sumasu tuhat tama nama dongani amang di aka ulau di sana teh songonima sian hami sian perhalado mulate. Jadi sederhana maita teh. Jadi ala cenderamata mana sihat honok kuamang na perjulu yang dohonokku filosofi ni cenderamata ma na somarbula na somarujung na marlapata persaurat tapi nang piamangan non di HKBP air bersih anggo persaurat tetak do jalana berikutnya manang natu dia pe ni tempat to ni bana tetak do ibana warna na marlapata di perdayana pe hala amang song ni ohami tetap di bagasan na babir baradopon tuata jala nak memang ngadi buka inang situa baru pangaribuan pasti arung do kesalahan selamon dari gini mamang taingot aka kesalani talu pahom me jadi pasaton nami mamang songo cenderamata sian kuriet todon tada las niroha di pangulon nyamang na sailaunon jala tangyang nami di namangulan notong di HKBP ne baru totong di bagasan Aipason jalarong dotong do urusan no sipaton nami nang lasma rohamuna majalo songo tada kolong mon oliata ma dasa matong kata. Jadi laos di soma mak paditanami ulos si gajang rabu. Ngagajang rabu ni ondak soboto lak ni dia gajang nga. Las marohani damang. Tu hatta doang kona mangulos ito dim. Lahu manguduti ak kaulo pakubasion di joroni tu hatta. Holan ulos parsaoram maon. Babualas rohatta dia ka parsaorata na sailaon. Songonima nak tujulan narion nate. Pasatami mauluson. Las marohani
dahang dohot akang buru di son tuhata mangaramoti hita. Jadi si pengidola hoppu tu bersama ID do naik. Beta Roma tu son. Ulu gabenon nih. Toy. Jonok kamu tuang padita tay. Toy. Oke. Aboy. Apa? Marinde Mahita Siambukuende nomor 227 Las Conjong Mahita Saluhutna. Tatangya koma peleata martangiang mahita. Ale de bata ama namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na moliutus. Kupasata mi masian na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan namin marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama namin na di banua gijang, say pinarbadi ama goarmo, say Roma harajonmo, say saut malomo ni roham di banua tongoon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami, songon panisa nami di dosa idongan na mardosa tuhami. Unang hami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasor homada mena tutod di munabe. Amen. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Media tim multimedia tay marputo jo inala ko marputo.